What's going on, everyone? Danny Mick is back here for another music video reaction, and I'm on a roll today. Check this out. We're going to do a little hip-hop for this one. I might suck at the hip-hop thing. I don't know. You guys can be the judge of that. Let me know. But I see that there's a video that's pretty popular out by an artist. I think his name is Residente. Does that sound right? I don't even know. He's a Puerto Rican hip-hop artist. Name of the song is René, R-E-N-E, with an X. There's like an accent above the E. So, I have no idea anything about this guy, other than the fact that he's from Puerto Rico, or he is a Puerto Rican hip-hop artist. That's all I really know. So throw some comments, some information down in the comment section. Let's roll, man. I don't know how this is going to go. Let's just go. Let's rock with it. 5, 4, 3, 2, 1, 0. All right. Should be interesting. René, ven, vamos a estudiar. Sí, te voy a hacer una pregunta. Tú me la contestas. All right, I'm going to have issues with the language. I'm not going to understand what they're saying. So I'll just do my best to dissect this a little bit. As a metalhead, this is definitely going to be a little bit hard for me, but let's roll with it. ¿Con qué partes del cuerpo jugaban pelota los indios taínos? René, contéstame. Si es fácil. Atiéndeme, mírame. ¿Con qué partes del cuerpo, piensa, jugaban pelota los indios taínos? Ya sé, te la canto y entonces así tú te la vas aprendiendo. Lots of footage of Puerto Rico, is that what we're seeing? I would think so, right? Ya sé, te la canto y entonces así tú te la vas aprendiendo. Cabeza, rodilla, muslos y cadera, cabeza, rodilla, muslos y cadera, cabeza, rodilla, muslos y cadera, cabeza, rodilla, muslos y... Desde pequeño quería ser beisbolista, no llegué así que aprendí a batear hits por encima de una pista. Volví a tomar alcohol en mi despacho, escribo bien sobrio, pero escribo mejor borracho. Cuando caigo en depresión, mis problemas se los cuento. A la ventana del avión, el estrés me tiene enfermo. Hace 10 años que no duermo, el IRS me sigue investigando, me estoy divorciando, pero no importa, yo sigo rimando. Damn it, it sucks that I can't understand what he's saying, because it seems like he's in a kind of a pretty serious state of mind right now. So I don't know if he's spitting the lyrics that are, I don't know what he's talking about. It just seems there's something deep about this about to happen. Tus errores, pero hago lo que pueda. Aprendí a aterrizar sin ruedas y aunque en la calle me reconocen, ya ni mis amigos me conocen. Estoy triste y me río. El concierto está lleno, pero yo estoy vacío. En la industria de la música todo es mentira. Mi hijo tiene que comer, así que sigo de gira. Tiramos piedras juntos, rompimos un par de ventanas. Corríamos por la calle sin camiseta. En las parcelas de Trujillo cuesta abajo en bicicletas. La bici encima del barro con un vaso de plástico en la goma pa' que suene como un carro. Recargábamos baterías con malta india y pan con ajo. Nadie nos detenía, éramos inseparables. Hasta que un día lo mataron entre cuatro policías. Mi alegría sigue rota. Se apagaron la... Somebody passed away right there, showing a picture of someone that passed. And not only does it look like someone passed, but we have some candles burning, a baseball, a bat. So someone, maybe that person loved baseball, right? And some pictures. It's like graduation. Las luces en el parque de pelota. Ya no queda casi nadie aquí. A veces ya no quiero estar aquí. Me siento solo aquí, en el medio de la fiesta. Quiero estar en donde nadie me molesta. Quemar mi libreta, soltar mi maleta. Quiero llamar al 7550822 a ver quién contesta. Me escapé de casa un par de veces, pero nunca faltó el alimento. Nos defendió con música, tocando en casamiento. A veces al horno, a veces de lata y microondas. Compartíamos todo, la mesa era redonda. Clase media baja, nunca fuimos dueños. El préstamo del banco se robaba nuestro sueño. La cuenta de ahorro vacía, pero mami bailando flamenco nos alegraba el día. Mi padrastro se fue con otros peces. Nos mudamos.
mudamos de la calle 13. Me fui a buscar la suerte en un mar de paja y mi vida entera la empaqué en una caja. En la Universidad de Arte me becaron, a la mitad de mis amigos los mataron. Empecé a rapear de nuevo, empecé a creer de nuevo. Volví, saqué un disco, me comí el mundo de un mordisco. Cali 13? What's that? What does that symbolize? There's a lot of like little things that keep showing that it symbolizes a lot of what he's talking about. And I need to know what's going on and connect the dots here. Fueron empleados, insulté al gobernador, quedó televisado, censuraron 4 años de mi calendario, abuela murió, no me vio tocar en el estadio, dije todo lo que sentí, me quieren más afuera que en mi propio país, pero aunque mis canciones las cante un alemán, quiero que me entierren en el viejo San Juan, puede que la tristeza la dice. I mean, he's almost in tears right now, he's almost crying, you know? Let's get back into it. Y me duele, no importa que el ron de la madrugada me consuele. Desde adentro de la pulpa, si la cagué a mi país, le dedico 4 pisos de disculpa. Me siento solo aquí, en el medio de la fiesta. Quiero estar en donde nadie me molesta, quemar mi libreta, soltar mis maletas. Quiero llamar al 7550822, a ver quién contesta. Y si me contestan, quiero decirles que quiero volver, que quiero salir de este hotel y desaparecer. Que a veces me sube la presión, que tengo miedo que se caiga el avión. Que no me importan las giras, los discos, los Grammys y que en la calle 11 quiero volver a ver el cometa Halley con mami. Quiero volver a cuando mis ventanas eran de sol y me despertaba el calor. A cuando me llamaban pa' jugar, a cuando rapeaba sin cobrar. Quiero sacar las cartas de pelota del envase, volver a robarme segunda base. En verano y navidades, limpiar la casa con mis hermanos escuchando a Rubén Blades. Quiero volver a ir al cine en la semana, llegar a la escuela de arte en la mañana. A cuando no tenía que fingir, yo quiero volver a ser yo. Cabeza, rodilla, muslo y cadera, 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 cabeza, rodilla, muslo y cadera. Sorry, y'all. I am truly sorry that happened at the very end. Man, it really does suck that I don't know what he was talking about. And I was trying to look for subtitles, you know, so I can at least read along with what he was singing about. Spitting out tons and tons of emotion there in that song. Feeling a lot of pain, bringing yourself to the point of tears. Reflecting on so much. Yeah. It seemed like a very beautifully written song, very sad song on top of that. So all I can ask for everyone to do that could maybe break it down to me is to just fill me in on the comment section, what just happened there, what he was talking about. Yeah, so that's all I really got for this one. Man, how frustrating is it for me to sit here and not know what the hell was going on? But I can still feel it though. I can still feel it.
Hope everyone's having a good day, man. Y'all take care of yourself. Peace, everyone. Later.